Амыргын-на, хүндүлүг чонум! «Чечен чогаалдың ак өргээзинде» деп дамчыдылгавыстың ээлчеглиг үндүрүлгезин эгелээр-дир бис. Бөгүн бистиң аалчывыс шүлүкчү, прозачы, очулдурукчу, журналист Лидия Херлиевна Иргит. Экии, Лидия Херлиевна. Экии, экии. Мөңге-меңги бөрттүг, Мөңгүн-Тайга чурттуг деп тывызык салыр болза, ол силерниң дугайыңда чугаа чоруп турар боор аа? Билдингир, мен болза Моол биле Алтайның аразында кызыгаар черде малчын өг-бүлеге өскен, долгандыр меңгилиг даглар билип бээримге ындыг чүве. Ындыг-дыр. Ынчаарга кижиниң төрээн чери кончуг, төрел чону кончуг, төрээн ада-иези кончуг, кады төрээннери кончуг дээр болгай. Өг-бүлеңерниң дугайында бичии чугаалаптар силер бе? Ада-иеңерниң, кады төрээннериңерниң дугайында. Мээң төөгүм ынчаар алыр болза, дыка солун. Мен бичии чаш чораан чылдарымны авам меңээ дыка эки кылдыр чугаалап берип чораан. Чүге дээрге мээң ачамның ада-сугу шупту хамнар чорааштың, ол 50 ажыг чылда хамнар ажы-төлүн азы ол хам улустан чаңгыс черге тургуспас дээштиң, азы ол ачам хам ызыгуурундан чалдангаштың, ол ынаар Шүй-Тыва көжүп чорупкан. Ынчаарга мен ам Бай-Тайганың Шуйга база төрүттүнген, бир талазында ол көжүшкүн үезинде дыка улуг көш турган-дыр ийин. Ол Мөңгүн-Тайганы Бай-Тайга кожуунга кадып турган үезинде шупту көжүңер дээрге, ам хөй улус, арыглыг улустар болза баштай көжүңер дээрге ынаар көшкен. Ийи талазында бо хам ызыгуур уктуг болгаштың, оон база ойлап дезип барышкан деп ынчаар билип турар мен. Бистиң ам өг-бүлевисте болза 10 ажыг, маадыр ие авам, ада-ием малчын. Колдуунда-ла бо институтка-даа өөренип тургаштың, ажылдап-даа тургаштың, шөлээлеп алгаштың, сакмаанчылап азы ол ада-иемге чолдажып чоруптар чүве. А бистиң ол малчын өг-бүлеге төрүттүнген уруг-дарыы, дөгерези болза кыдыын азы шупту ортумак, дээди эртемнерин алган янзы-бүрү мергежилдиң кижилери болур. Ындыг-дыр. Кады төрээннериңер 10 ажыг турган. 10 ажыг. Ындыг-дыр. Ам чечен чогаалче баштайгы базымыңар кажан, канчап эгелээнил, бир дугаар чогаалыңар кандыг чогаал болганыл, ону сонуургадып бээр силер бе? Харын чогаал бижиири, ол чогаалга ынакшыл деп чүве черле бир-ле эгелиг ужуктуг болур. Бис ам школачы тургаш-ла, анаа чугаалашпас, кожамыктажып чугаалажыр турган бис. Ынчангаштың ол кожамык талазы-биле черле тергиидеп турган бис. Сөөлүнде 10 класска турумда, мээң чаңгыс класс эжим бир оолга ынакшый бердим, мындыг-мындыг шүлүктен чогаадып берем дээрге, ынчан ол аажок шүлүк база бижип турар мен. Сөөлүнде ол шүлүк келзе-келзе, Каадыр-оол Бегзи ол шүлүкке болза ыры, аялга бижип каан. Ол аялга ындыг вальс хевирлиг дыка чараш аялга болган-дыр ийин. Ынчаарга шуут-ла чогаал деп чүл дээрзин 70 чылда, ол ам 73 чыл болур, «Тываның аныяктары» солуннуң чанынга ол үеде комсомол обкому чогаадыкчы аныяктарын деткиир деп ындыг улуг доктаал үндүрүпкенде, чүгле чогаалчыларны эвес, чурукчуларны база композиторларны, чогаалчыларны хөлчок деткий берген үези турган. Ынчан башкывыс тургаштың, Доржу Сеңгилович Тываның аныяктар чанында чечен чогаал каттыжыышкыны ажыттынган-дыр. Чогаалга сундулуг улустар болза, ынаар баар болзуңза ажырбас дээрге, мен хөлчок адымны бижиттирип турар мен. Ол бижиттирип алгаштың, шынап ол шорболап алган чүүлдеримни мени углуг баштыг деп мактап турар. А сөөлүнде үш дугаар курска хөнүй бергенивисте, Бистен улуг курска Артык Ховалыг, Марит Кайдыг, ооң үстүнде Күжүгет Борис-биле турган. Ийе, ийе. Күжүгет Борис тургаштың, ол каттыжыышкынга мен Белинский ышкаш критик болур мен. Силерниң бо мынчаар бакка-сукка бижип каан чүвеңерни Ормаңай Сый, мен шүгүмчүлээр мен, Белинский болур мен дээш, мен дыка коргуп турар мен, Борис дээн. Башкыңар кым турган? Башкывыс Салим Сазырович Сүрүң-оол турган. Ол ам «Шүлүк сайгарылгазы» дээш шуут демисел чедир ийин. Ындыг, ындыг. Келген соонда ол кижиниң шүлүүн ам шуптузу чаныш-сыныш чокка дээрге, ана шуут шагарар дег кылдыр-ла, оон ону үр өнчүп келген соонда шуут сылбас чавала бээр. Харын ам мырыңай шуут Артык Ховалыг-биле харын Марит Кайдыг ынчан сандай тудуп алгаштың, тура халчып кээрге, Салим Сазыгович тургаштың, ам ынчап баарга, хоржок-ла болгай, Демир-Үжүк-биле Перси чүве дийин деп бисти ынчап турар. Ол база ам дыка уткалыг болуп турар. Ындыг-дыр. Шын сеткили-биле сайгаржып, ол чогаалдың арыг болуру дээш ынчан демисежип турган ышкажыл. Ол ынчан демисел дээрге шуут ана актыг шыны-биле ол кижи эжим-дир, дуу кижи мындыг-дыр деп ындыг чүве чок. Чок. Ам ол сайгаржып каапкан сөөлүнде шуптувус кады шайлап орар-ла болгай бис. Ийе. Ынчаарга ол үеде улуг чогаалчы Салим Сазыгович Хөлчок буянныг ажыл эгелеп каан ындыг аа, Лидия Херлиевна. Мен ам бо эрткен үевисче хая көрнүп кээр болза, ол үениң чогаалчыларындан Салим Сазыгович боду холга алгаштың, аныяк чогаалчылар өстүрер сорулганы салган, ол үениң өөредип каан чогаалчыларындан дээрге Салим Сазыговичиниң ол эгелеп каан ол чогаалчылары шуптузу амгы үеде улуг чогаалчылар апарган дийин. Дээрге ам Артык Ховалыг-даа болза, Марит Кайдып-даа болза, Василий Хомушку, черле кыдыын азы шуптузу, Зоя Амыр-Доңгак дээштиң. А мында черле чогаал биживейн артып калган кижи чок, шуптузу харын-даа улустуң алдарлыг чогаалчылары суг апарган. Антон Үержаа база. Антон Үержаа база чоруп турган. Антон Үержаа бо бистиң каттыжыышкынга кээп тургаштың, дыка топтуг-томаанныг, шүлүк сайгарылгазы кыла бергенде, башкызы кончуг, черле оожум-топтуг, чүвени ынчалдыр чөптүг кылдыр, артык сөс черле чугаалавас. Антон Үержаа онзагай кижи турган. Ындыг-дыр. Ынчаарга ам оон эгелээш-ле силер ам шүлүктүң, бо чогаалдың черле ужур-утказын улам хыын тып биле бергеш, ам шүлүк-биле, шуут-ла чогаал-биле тутчуп кирипкен, баштайгы чыындыңар кажан үнген, каш, ам черле каш шүлүк, чогаал чыындылыг силер, Херлиевна? Бо чоокку үеде база чурашка кылып тургаштың, мен бодум-даа санап аар мен. Бир дугаар ном болза 81 чылда үнген, ол ном болза бо мындыг чыындылар болуп турар ийин, «Өзүмнер». Бо болза харын бо 81 чыл, ооң үстүнде «Даяш-эчээ» дээш, бо шүлүк номнар харын ам элээн хөй апарган чорду. Алды-чеди-даа хире чеде берген. Ынчаарга баштайгы номнуң чырыкче үнгенин санаар болза, бо шын 41 болуп турар. А бир эвес солунга бир дугаар үнген дээр болза, Тываның аныяктарынга ол ам база ниити бо бижип ажылдай берген үемни санаар болза, 50 чыл чедип турар аан. Ынчангаштың ам 81 чыл дээрге ол баштайгы ном болуп турар, ооң мурнунда-даа бижип турган мен. Ындыг-дыр. Ынчаарга ам ажыы-биле чугаалаарга, силер чечен чогаал делегейинче киргеш, бичии-даа хөөнүңер кошкатпайн, бо хүннерге чедир ажылдап келген, шудургу ажылдап чоруур, бир сорулгазын чедип ап чоруур чогаалчыларның бирээзи деп черле шупту улус үнелеп турар, номчукчулар үнелеп турар. Ам эрткен чыл болгаш бо чыл силерге дүжүткүр чылдар болган деп билип турар бис. Ол чаа үнген чыындыларыңарның, номнарыңар дугайын база таныштырып бээр силер бе? Харын ам бо үеде болза, бо дээрге ам орус дыл кырынга болза үнген ном-дур. Бо ном болза Москвага чаа үнген. Бо «Дейбос боо» дээрге ам бо ном дугайында болза номчукчулар дыка эки биле берген. Ынчаарга мээң шуут-ла дүжүткүр кылдыр дээр болза, харын бо ийи номну мынчалдыр таптыг ажылдап чогаал шинчилел кылдыр оргаш, бижиттингеним ол колдуунда-ла бо хөй чылдарның дургузунда журналистика шугумга ажылдап чораан болгаштың, колдуунда шуптузу очерктер, публицистик болза хөй номнарны үндүрген болуп турар-дыр мен, бо шуптузу. Ийе. А публицистика жанры дээрге база бир тускай нарын жанрларның бирээзи болгай. Бо амгы тыва литературада, ажыы-биле чугаалаарга, кезек чылдарда публицистика жанры бичии кошкашкын берген турган дээр болза, ындыг меге эвес боор. Сөөлгү чылдардан эгелеп каан публицистика жанры ам элээн дыңзый берген, ындыг номнар элээн үнүп турар. Оларның иштинде силерниң ам бо журналист мергежилиңерниң салдары-биле бижээн номнарыңар хөй деп ам бодуңар чугаалап тур силер. Журналист ажылыңар дугайын база биске болгаш бо көрүкчүлерге таныштырып бээр силер бе? Мээң ам бо журналистеп кээштиң колдуунда-ла Тыва радионуң меңээ берген өөредии, улуг школам ол деп ынчалдыр санап чоруур мен. Чүге дээрге ол үеде бистерге «Үежилеривистиң овур-хевири» дээр радиожурнал турган. Неделя санында очерктер бижиир. Ол көдээ ишчилер үнер, көдээ суурларже баар. Ылаңгыя ам кожууннарга баарга, ол тус черниң даргалары болза бистерни уткуп алгаштың, ында ындыг малчынывыс бар. Ол көдээде ол ында ындыг ажылчынывыс бар дээш, биске айтып бээрге, бистер ону барып бижиир турган бис, чүге дээрге үениң айыткалы база ындыг турган. Көдээ ишчилерни хөй-ле бижиир. Оон аңгыда бо база бир эки чүвези, «Сагарар» дээр дамчыдылгага ындыг сатириктиг болгаштың хөглүг-баштак журнал база үндүрүп турган бис. Аңаа болза ам колдуунда бо удуртулга черинде ажылдап турар азы кандыг-бир ажылы хожудаңгай кожууннар, бригадалар дээн хевирлиг кылдыр. Ол чүүлдерни болза бир кожуундан бир кожууннуң ажылын деңнеп сайгарар ындыг ажыл база турган. Ынчангаштың бис ол ажылды чүгле бижип каар эвес. Обком партия ол дамчыдылганы көргештиң, ол бижикти көргеш, хынааштың, таңма хавызын салгаштың, ол кожуунга ындыг четпестер бар-дыр дээрге хынааш, ооң соонда улустар ындыг-ындыг четпестерни хынадывыс, ынчан болза экижиир деп бистерге харыызын база эккеп бээрге, бистер улустуң берген чагаазын катап база хынааштың, ол ажыл эттинген-дир деп база ынчалдыр харыызын бээр, удур-дедир ындыг ажылдыг турган-дыр бис. Ынчангаштың шыңгыы ажылдап турган. Ол ажыл дыка шыңгыы болгаштың, ам даргаларны шүүмчүлээр дээрге-ле ындыг амыр эвес база. Шупту хоойлу-дүрүм-биле сагыттынган болур, мегеже чугаалап болбас. Ийе. Чогум черле журналистика ажылы дээрге бир нарын ажылдарның бирээзи болур. Дидим эвес кижи журналист болуп шыдавас дээр, шын бе? Журналист кижи дээрге боду чиге доош туруштуг болгаш көрүштүг болур ужурлуг амыдыралче. Ындыг чайгылчак база болбас. Ынчангаштың бисти өөредип турган чүүлү, черле бо журналист кижи бүгү талазы-биле дериттинген, чепсегленген болур. Делегейниң кайда чүү болуп турарын иштикиде, даштыкыда, Россияда, республикада дээштиң, неделя санында ындыг политиктиг кичээл дээр кичээл база турган. Ол кичээлге ыяп-ла ол неделяның дургузунда кым чүнү көргенин ыяп-ла аңаа чугаалаар, ол делегейде болуушкуннардан билбес чүве болза, ам ажылынга харыысалга чок кижи чок багай кижи-дир деп демдеглээр турган-дыр ийин. Ам бо силерниң шүлүк чогаалы орус дылче чедимчелиг очулдуртунуп турар деп эскерип турар бис. Чүге дээрге бистиң бо тыва чогаалчылар, черле тыва чогаалда очулга ажылы элээн нарын бооп турар аан. Очулдурукчулар чок, орус дылга ном үндүрер шуут ховар. Сөөлгү үеде көңгүс кан санныг номнар үнүп турар аан. Очулдурукчуларыңарның дугайында чугаалап берип көрүңерем, Лидия Херлиевна. Ол бүгү ам силерниң Москвага литератураның дээди курстарынга өөренгениңерден эгелээн боор аа? Ол дээрге база эң-не берге үелерниң бирээзи-дир ийин, акша-көпеек чок. 95 чылдан 97 чылга чедир. Ол ындыг арга чок, ындыг үеге харын акша чок деп, ол чүүлдү уттупкаштың, Москвага чеде бергеш, харын ам өөрени берген мен. Аңаа өөрени бээримге, ол Максим Горький аттыг литературный институттуң чанында чогаалчыларның дээди курсун 2 чыл өөренир, чурттаар черни база бээр, ооң соонда чемненир, ынчангаштың ол кичээл санында чогаалдарын сайгарар, очулдурар. Меңээ ам берге чүл дээрге, аңаа чеде бээрге ындыг белен чүве кайда боор. Мен ам көдээ черге өскен, көдээ черге ынчалдыр орус дыл талазы-биле арга чок чедингир кылдыр ындыг чепсегленген эвес мен. Ам тыва радиога колдуунда-ла тывалаар, тыва дамчыдылга кылыр, тыва сөс-домактың тургузуу дээштиң бисте үргүлчү ол угланыышкын-биле ажылдап тургаш, очулга кылдырары дыка берге чүве болган. Ынчангаштың тывалап бижип аарымга, мээң оомну кым номчуур боор, кызып базып, шорбалааштың, ооң соонда дараазында семинарга мээң шүлүктерим дугайында чугаа болур дээрге-ле, шуут ана хондур удувайн, ол сөстү, бо сөстү деп, чамдык сөстерниң очулдурары дыка берге дийин. Чиңгине, чиңгине тыва сөстер бар. Ам тыва кижиниң, өгге өскен кижи болза, ам сандай бар эвес, ол бар эвес, диски караанга олурар. Ийе. Эр кижи канчаар олурар, херээжен кижи канчаар олурар деп. Мен ол сөстү шуут очулдуруп чадап кааштың, очулдурукчумнуң баарынга олургаштың, мынчаар олурар чүве-дир деп шуут көргүзүп турган-дыр мен. А мынчап кээрге, ол кижи ол дээрге олурар эвес, оосту болза ам орус дылда утказы дискек кырынга турар деп очулдуруп турар. Ам бис болза дискек кырынга олурар деп. Ында безин карышкактар тургустунуп кээрге, бистиң ол бодалдарывыс, чүге дээрге өгге өскен чүве-ле сандайга орар улустарның ол бодалдары ийи аңгы болгаштың, ол сөстү очулдуруп чадап кааштың, чок болза, ыңай мээң шүлүүм өрттеди деп-даа турган мен. Ынча дээримге, ол очулдурукчум-даа ыглап турар, мен-даа ыглап турар, ыглап тургаш база очулдуруп турган бис. Ынчап тургаштың, бо ном шынап-ла дыка хөй чылдар иштинде очулдуртунуп келген, ажылдап келген, каш катап ажылдаан түңнелинде Москвага болза үнген. Бо номну болза очулдурарынга ол очулдурукчуларым дээрге Диана Кан, Евгений Сенчев, өг-бүле болза улустар-дыр. Аңаа тургаш танышып алган бис, үжелээн шуут кожуп каан бузаалар дег эдержи турган бис. Ынчангаштың метрога-даа чорааш, мээң шүлүүм очулдуруп, каяа-даа чорааш, мени черле кагбас ол ийи очулдурукчум аразынга, колдуунга кызып алгаштың, ана бир чаш-чургул дөмей эдертип чораан. 2 чыл иштинде ынчалдыр өөренгештиң, чемни суг болза мен кылбас мен, боттары кылгаш эккеп бээр турган, а мээң өрээмге. Ындыг дыка эки эштерлиг турган мен. Сөөлүнде а бо Диана Кан биле Евгений Семичев ам Россияда 20 вектиң ол шүлүк талазы-биле шылгараңгай чогаалчылары деп ындыг атка база четкеннер. Сөөлүнде бо номну үндүреринге база бир очулдурукчум дээрге Лилия Агадулина, бо кижини харын ам мында Москвада өөренип турар Зоя Доңгактың ачызы-биле танышып алган мен. Бо болза ам Лилия Агадулина болза бо болуп турар. Боду тадар кижи. Ынчангаштың бо улуг боду тадар дылын билбес болгаш, сөөлүнде бо Москвада ындыг кружоктар бар, төрээн дылын өөренир деп. Тадарларның ында клубу бар. Бо кижи бүдүн чыл иштинде кылаштап тургаш, тадарлап өөренип алгаштың, тадар чогаалчыларның чогаалдарын очулдуруп турар. Тадар дылдан орус дылче. Хөлчок кызымак, хөлчок шыңгыы. Чогум бо мээң очулдурукчуларым-даа, бо Лилия Агадулина Москвада. Мен ам Москвага баргаштың, кижиниң ам турар, чурттаар чери база берге-ле болгай, бо улустар шуут мени бажыңынга эккеп алгаштың, шуут чеди хондур шоочалап алгаштың, үндүрбейн, бо номну үндүрер дээш шуут ынчаар ажылдаан бис. Метрога суг дээрге мени дүрген кылашта дээн ам, улустар халчып турду дег амылыг москвачылар. Ийе. Ынчангаштың бээр-бузум шуут шаң айнып, бо бүдүн неделя дургузунда дээрге мени ынчалдыр шуут боттары бо кышты өттүр, чылды өттүр Москвага эккээр номуң үндүр деп чагаалап тургаштың, а мени албан-биле эккеп алгаштың, шуут күш-биле үндүрген. Бо улустуң деткимчези-биле бо Лида Агадулина суг болза ам, акшам четпейн баарга, боттарының пенсиязын суг салчып тургаштың үндүрүп берген-дир бо улустар. Дыка эки, ындыг эшти, ёзулуг эштер-дир ол ам. Шуут ёзулуг төлептиг эштер болган. Ийе, чогаалының утказын билир, ону үнелеп билир. Ам чүү-даа канчаар, очулгазы шуут дыка шыырак болгаш дыка чараш очулдуруп каан боор чорду номчуп көөрге. Бо очулганың ам эки чүвези чүл дээрге, бистер ам кады олуруп алгаштың, мынчаар олуруп алгаштың, сөстен сөсче ол сөстүң утказын кол шын кылдыр очулдуруп бээрге, оон дыка хамааржыр. Бир эвес ам ол сөстүң утказы чамдык таварылгада болза ам сөс каттыжыышкыннары тургустунуп бээр-ле болгай. Ынчангаштың бо номнуң очулгазы-даа, үндүргези-даа бо дыка шыырак болган. Лидия Агадулина сугбазы бо номну Москвадан Тываже чорударга, чүгле орук өртээ 24 муң акшаны Лидия Агадулина бодунуң акшазы төлээштиң чорууткан дийин бо номну. Ындыг-дыр. Ийе. Дыка эки-дир, байыр чедирип тур бис, Лидия Хеллиевна. Ам силер ам черле олут орбас, чыдын чытпас мындыг кижи болгай силер, литература фондузу деп ындыг фондузунуң даргазы деп ажылыңар бар. Ону база тайылбырлап берип көрүңерем. Бо литература фондузу дээрге кол утказы дыка-ла ханы болгаштың черле төөгүзү узун мындыг хөй-ниити организация болур. Кажан бо Россияга чогаалчылар эвилели тургустунмаанда, чогаалчылар боттары акша-көпеен чыггаштың номнарын үндүрүп ап турган, Пушкин суглар болза. Сөөлүнде эң хөй номну болза, дем ол хөй акша чыылдазын бо Толстой суглар суг. Анаа шуут өске кижиниң, өске чогаалчының номун үндүрер дээнде, шуут боттарының акшазын чыып алгаш үндүрүп турган. Ынчаарга ол фонду болза дыка хөй чыл ажылдааштың, сөөлүнде чогаалчылар эвилели тургустунуп келген сөөлүнде бо фонду болза чогаалчылар эвилелин хандырар ындыг фонд апарган. Чүге дээрге ол фонду Россияда совет үеде болза чогаалчылар тускай эмнелгелиг, дыштаныр курорттарлыг, ооң соонда ол чогаалчыларның черле гонорарын төлеп бээр, чогаалчылар талазы-биле совет үеде хандырылга дыка-ла улуг турган, оларның кичээнгейи улуг турган. Кичээнгей дээрге чогаалчылар кылынга ам чоннуң көрүнчүү турган дийин чогаалчылар. Ынчангаштың чогаалчыларны деткивес болза, экономика сайзыравас деп чүүл турган. Ынчангаштың чогаалчыларның бир эвес чүге деткип турар чогаалчыларын дээрге, кажан кижиниң мээн-медерели сайзыраңгай эвес болза, экономиканы канчап-даа хөгжүдери болдунмас, ынчангаштың кижилерниң угаан-сарыылын сайзыраңгай кылдыр болдурар дээштиң чогаалчыларын деткип, чогаалдарын оозу хөй-ле өөренип турган ам. Бо үеде алгаш көөр болза, чогаалчыларның ам ынчангы литературлуг фондузу дээр хөлчок бай организация-дыр. Ол организация совет үе дүжерге, өнчү-хөреңгизин болза хавырып, ону болза күш-биле хунаап, курорттарын болза холунче киирип ап, ол Переделкино дээр суурда болза чогаалчыларның бирээ чурттаар оран-савазын болза үндүрүп, ол дыка ындыг кулуг деңнелче болза көрүп эгелээн. Сөөлүнде ол фонду болза бо хүнде хөлчок сандааргай апарган. Чүге дээрге өнчү-хөреңгизин хавыртып каапкан. Чогаалчыларга Москвадан ындыг гонорар акша азы ындыг санаторийже дыштаныр хире путёвкалар бээр харыы-даа чок. Чогаалчыларга дуза кадар харыы-даа чок. Ынчангаштың ам бо ол фонду болза сандааргай байдалда туруп турар. Ам сөөлүнде болза бо Путин доктаан үндүргештиң, чогаалчыларга тус черлер боттары ол дузаны болур чогууру-биле чорзун деп ындыг доктаал үндүрген. Ол доктаал болза ам өске девискээрлерде, чижээлээрге, Краснодарский крайда, ооң сөөлүнде ам Абаканда, Башкирияда, Татарстанда, Якутияда делгереңгей сайзырап турар. Ам бистиң бо Тывага суг болза, ам бо чогаалчылар талазы-биле кичээнгей дээрге, чижээлээрге, мен ам чаңгыс бо ном-дур бо, «Наадым 2008 Өвүрде» дээн. Наадым болур деп турда, бо номну ол шаңнал-макталдарга кирген улустарның шуптузун кииргештиң, очерктеп бижээш, Наадымга чедире бээримге, чаңгыс дарга-даа мону сонуургаваан, бо номну, ол ындыг ном үнген-дир Наадым дугайында деп, ындыг чүүл-даа чок, черле чогаалчыларның бо ажылынче кичээнгей кандыг-даа деңнелде деп чугаалап шыдавас мен, чүге дээрге чогаалчыларның ам бо СССР дүшкен соонда Тываның чогаалчыларының съездизинге безин культура яамызының кандыг-даа сайыт, Чазактан кандыг-даа дарга болза киришпейн бөгүнге дээр. Мен болза ол чүүлдү кончуг хожудангай кылдыр көрүп тур мен. Ынчангаш ам бистиң бо чылын чогаалчыларывыс 80 чыл оюн демдеглээр, ол дээрге канчаар-даа чок улуг күжениишкинниг болгаштың черле ам чоннуң сеткил-сагыжын чогаалчылар ам көдүрүп чоруур болган соонда, чогаалчыларже сагыш салбас болза, чогаалчыларын танывас, чогаалчыларның номун номчувас ындыг улустар болза ам бо делегейде чок болуп турар ийин. Ынчангаштың биске бо чогаалчыларже сагыш салыр чүүлдү, ылаңгыя кожууннарның чагырга, суму даргалары, депутаттар болза, оларны болза чалап, кожуун чергелиг ол сагыш-сеткил көдүрлүүшкүннүг ындыг хемчеглерни алыр чүве болза, ам бистиң бо кижилер болза мынчалдыр куду бастынып азы арагалап чоруур, ажыл чок орар дээн мындыг улустар турбас ужурлуг. Чүге дээрге ол улустарга болза сагыш-сеткилдиң чемижи четпейн турар ийин. Ынчаарга шынап-ла харын ам бо бистиң чогаалчылар деп турар бо чогаалчыларывыс ам шупту кожууннардан үнген кижилер ышкажыл. Кижи бүрүзү төрээн кожууннуг, төрээн черлиг, шупту-ла Кызылга, төпке төрүттүнүп келген эвес. Ол ажылды шынап-ла чорудары чугула хевирлиг-дир силерниң чугааңар-биле. Бо республикада алыр болза, кара чаңгыс бо Өвүр кожуун. Ында болза ам Дус-Дагда чогаалчыларның музейин тургузуп каан. Ол ында болза ам чогаалчыларны харын ооң мурнунда ам Степан Иванович Сарыг-оолдуң 100 чылын безин демдеглеттирбейн барган угай. Бо чазак деңнелдиг. Ооң мурнунда эрткен бурунгу чылын чогаалчыларның, бо силер ам дем база чугааладыңар, очулдурукчулар талазы-биле бистиң бо тыва чогаалчыларның чогаалдарын көдүрүп аар дээштиң, гранты, дем ол байдалдыг чүүл бижээштиң, бо очулдурукчуларны Тываже чалаар дугайында ындыг хемчег чорудуп турган бис. Ындыг-даа болза, бир талазында бо ковид база шаптыктап каапкан-дыр ийин. Ынчангаштың ам бо үеде чогаалчыларның, тыва чогаалчыларны таптыг көдүрер болза, бистиң тыва чогаалчыларның эң-не шылгараңгай, делегей чергелиг чогаалчы деп санап болур Эдуард Мижитти болза, мен шуут ынчаар адаксаар мен. Ийе. Чүге дээрге дуу ол канчап дуу ол Башкирияда болза Мустай Каримни ол чазак деңнелдиг көдүргештиң, ол кижини болза ам ынчалдыр көдүрүп кээрге, ам шылгараңгай делегей чогаалчызы апарган. Ам бистер тыва чогаалчыларны делегей чергелиг чогаалчывыс Эдуард Мижит турда-ла, ол кижини болза адавайн турар. Ол кижини болза чазак деңнелдиг ол ындыг чүүлдер болза кылбайн турарынга мен дыка-ла хомудаар мен аан. Чүге дээрге ол шылгараңгай кижилер Тывада бар шээй. Эртемденнерден дээр болза ам, Мира Викторовна Бавуу-Сюрюн делегей чергелиг эртемден-дир. Эдуард Мижит болза ам делегей чергелиг чогаалчы-дыр. Делегейде болза чогаалдары сайзырай берген. Ынчангаштың бо культура уран чүүлүн көрүп орарымга, хүреш талазы-биле харын ам дыка сайзыралды апкан делегей чергелиг спортчуларны болза каяа, чүге, чүнү көргүзүптерге болза, дораан шаңнап, бедик деңнелге болза көрүп турар. Кажан чогаалчылар болза мындыг бедик деңнелдиг чогаалдары делегейде сайзырай көстү бергенде, ол чогаалчыны болза ам чогаалды ында үнген-дир деп, ол кижини болза ам чазак деңнелдиг мындыг улуг черлерге адап, чазак деңнелдиг хуралдарга чалап, индир чоокшулап үндүрер ужурлуг чүве ийин. Ам чогаалчыларны безин индирже чалавас-тыр бо бистиң удуртукчуларывыс. Ийе, ол силерниң чугаалап турарыңар чөптүг айтырыглар-дыр. Ам силерниң оон база бир ажылыңар бар болгай. «Ава» деп солунну үндүрүп турар. Бо ажылдың дугайын база чугаалаптар силер бе? «Ава» солун ам кандыг байдалда чоруп турар ирги? Черле мен бо «Ава» солун 10 чыл иштинде бодумнуң ол каш пенсиям чыып-чыып, 10 чыл иштинде үндүрүп, бодумнуң күжүм шенээр дээш үндүрдүм. Ылап-ла чоннуң сагыш-сеткилин көдүрер дээш үндүрдүм. Иелерниң тура-соруун көдүрер дээш үндүрдүм. Ындыг-даа болза, мээң бо солунну деткипкен ындыг кижилер тыппадым. Ам чижээлээрге, бо «Ава» солунда көрүңер даан, бо бистер болза ам ушу деп, ушу дээштиң уругларны өөредип турар бис. Херек кырында ону болза ам Кыдаттың дарлалынга чурттап чорааш, тывалар анаа-ла чурттап чорбаан болгай, олар болза аң-мең школазы дээр турган ушуну. Бо ушуну болза тывалар тергиин эки шиңгээдип оңгарар тывалар болуп турар. Чүге дээрге төөгүден алыр болза, чүге бо тывалар болза ону аң-меңи школазы кылдыр санап чораан дээрге, ол аң-меңи школазы дээрге бо хүнде театрга Эдуард Мижиттиң «Кайгал» деп шиизин көрдүм. Ында аътка олуруп алгаштың шаап шимченип турары, ол аъттыг кижилер, ол улустуң болза шимченгир болгаштың, ол кандыг-даа эрии шаажыны шаажылаарга-даа безин аарывас улус дийин. Чүге дээрге эът-кежин ынчаар кадырып алган. Бо болза аътка олуруп алгаштың шаварыш дийин. Ужу. Ынчаарга ам тыва кижи бо үеде аътка олуруп алгаштың, аъттың кырындан черге бүргүш үнүп каарга, ак аптары, ооң сөөлүнде ам черле ол хойну-даа болза аптары дээрге ам эзирниң холун мынчаар тудуп алгаштың, чүвени аптары, холдары болза шуут каткан улус дийин бо. Эът-кежи дарлаарга-даа аарывас, ынчангаштың кандыг-даа бедик черден шурай бээр, дүне безин ам бо бижип турар шейлиг бо тываларны караңгы дүне безин часпас адар деп аан. Ынчаарга тывалар бо совет үеде ол билигни арай шын эвес берип каанындан бөгүнге дээр улустар ынчаар бодап турар. Тываларның үжүк-бижии чок, культуразы чок деп, херек кырында тывалар болза көшкүн чоннар-биле дөмей, моолдар-биле, кыдаттар-биле дең, ол ужуун-даа билир, ол кыдат бижикти безин билир, кыдат ол империяның үезинде ам эрги моол үжүктү база билир, номчуур турган, даш көжээлерди-даа, чүүлдерни номчуур турган, ынчангаштың тываларның эрте шагда бурунгу төөгүзүнде ужуу база турган-дыр. Ооң соонда ол ужууну болза ам аң-меңи школазы дээр, ону болза ам Тываның бурунгу дайынчы дем ол овур-хевирин мында чугаалавайн турар. Азы тываларның дайынчы уран чүүлү дээр ону. Ынчангаштың ол улустар ханындан ол черле ол кайгамчык, ол ындыг шимченгир, аваангыр, ооң сөөлүнде өөреничел, соңгаар-даа чоруур кандыг чорду тываларны, кандыг-даа чүвени тывалар дыка дүрген шиңгээдип аар дээр. Ынчаарга бистиң ол хамык чүүлдү шиңгээдип аарывыс бистиң боттан чаяалгавыс чейин, ынчангаштың тыва кижиден ындыг чүве билбес, тыва кижиден ындыг ажыл кылбас кижи турбас ужурлуг. Ийе, ам бис ам Лидия Хелиевнаның дыка солун чугаазын дыңнадывыс, четтирдивис. Моон-даа соңгаар силерге улуг-улуг чедиишкиннерни күзеп тур бис. Ам-даа дамчыдылгаларга улаштыр киржир силер, чугаавыс мооң-биле төнмээн. Орууңар ак болзун, четтирдивис, Лидия Хелиевна. А четтирдим силерге база, бо чогаалчылар дамчыдылгазын ынчаар ажыда берген дээрге-ле база онзагай чүүл деп бодап тур мен, шынап улустуң сагыш-сеткилин оттурар чүүл бо деп бодаар мен. Мооң-биле дамчыдылгавысты доозуп тур бис. Байырлыг, менди-чаагай, хүндүлүг көрүкчүлер.